kware tunduba naro wacha kutenda para kai. Tunduba naro le open bona sawa. Ya, moka website yako ribo kuchikwa. Chino muntu na chori no morembe nari kwanse keroro igagate geteto bese. Bono kike. Kinae. Aki. Yako menya no buoba igo. Na ndo mai astari ngo chinabone go talante bin surprise ke nda nyolo utati kongira mwamo chikongita no mongi. Yagusim nye mwana naro kwego sikangu mwina na kwete. Iga tukutribu ninsai kanta toga ndo bakoro. Korora ibe ko monya. Korante bin surprise. Trubena. Ya korante bi ay mangana oni nyamanyete karinga na chiri ko surprise na nyora mangana ma untebi ainki. Ona chungo surprise. Untebi ki surprise ye nyamanyere ke gamanya ko 5 ndande ko sim mintonguchi. Sawa. Oh no. Akinata que toque ando bako ba sisi ndiko ni sisi ya tiango te. Ati tenga ga nyumba yetu. 2 bedroom. Area go digetirti asini ni sana. Aye. Oboli mo bueno zemboli mo inali nyumba teriali igonka yoga. Sasa kila hotel bo ngwa tu buru mata. Ya jete nyumba 2 bedroom nkali. Digara tidirisha mirangu na maybe vindo vile vitatu igangu. Kerubo. Amangana nare na igure ntagite kumanya kurwa sori. Ama tali la singo chabuoga ocha kopori gento Ntebi ango nkekenyigwete nkari gotebi kurwario disi ekoreka na chinguru cheira ni bono ni mokari koira mangana otete gosarie gasi abantu bunanje. Ikiagera gotimbwati structures go systems choko korimere. Monkey, what is happening? Kale ngatole report ya Osoro. Report ki? Ekenyore gesaregete. Twacha Osoro, twakoeresa kwarara. Twacha Osoro, ntole ndete oyo koyeka akoebesa. Talibu. To tebe ki abantu bali bamenyate siko bakwerigeri abakungu baba abantu bechipikipiki baba saliri. Umugambi kwanira linganiri. Totageti. Otete tokwebera. Otete tokwebera. Otete gatosuke motwe ase togokonya. Sababu kyote tokwebera. Igobona yo teito bugambie. Ikere kerogo tebana monye bereri. Otete kogenda. Wachiri kwangitaniri. Igobona otete kondusie sirwari na tingi saini bugambi bwekenyoro. Na yegwaisanire oboegwe. Na ni njira kolete ta. Bono kikwanete tengi kiabo mugambi. Ose bono nonde kenyore kikiabo. Bono ndolingana ligosareka. Bono osabusi naende otete konsabusi nekinyo otete konsabusi nabana otete komburukania. Na boruche na otete komburukania. Igo bono kwarondu sikapaka igo chikongaina. Bo Trubena ni kongeni kwanza nika bune jwa chire gaboni. Obole mo kwaru setia ipaka kwa gasi 2 bedroom. Sawa. Pore. Imaya tu ni gene tira kiri jeni na veri ngo korengera dingerengera tina ni korengera. Oroche. Nomate kako momai. Mai tibantu bekinyoreke. Mwezi tu muina. So bako tu por monande seidi area moino. Bakacha bakaseli bu bakare babano kaikankwabo. Ankwabo tekira ko. Hono tukwara ko chese pu. Anje tsana ko pedu bakendo kirikira round ngube gari kirikio mochai. Ona kapeti just chikamwara twari kwa pool nere tukaka watu kugura 20 alafu twari kwa kara 500 choka nalire kurumambi ono ndemete dukeria nkamori tana kurie nkamori paka chose chikaya akamagotiana maita kagupe sana bantu bachaye tensago bepi kumbe yakora chai chize chinde akamakuoga akaoga abantu bakamasekera kata wa na atianirega Osoro kombua na ndi kadimo. Timbu ati besa rakina betri ngo bekobole muri bwa. Abantu bagoche, umete bantu bagache kurukira hasi bagacha kugocha bakabangira bagasoye pu. Aba zaidi bagacha. Ege mtu atakeko cheza mapema tu kwenye cheza saa 12. Wakatoa keriti tai. Katoka cheza. Tukacheza. Ngamwaka ndabaki 76 at 10. Twacha Osoro twakweresa.
Watotogeria koti. Karatiga. Twacha sore twakoeresa ikenyoru giasarekire aba murabeci pikipiki bakorire ikenyoru gwatoteirie koti. Asegwa chire bono no goche konyora mangana. Ena kobori. Asegwa chire no konyora mangana. Swali Bono tegerere. tugusindana naye. Ntegerere nkobori riswali omugambi. Iyo tugusindana naye. Ntegerere nkobori omugambi. Kine kikiumo kungu no musacho tete tobori gochi kotini. Nonye nekere kwari goikaransa na batureti bao barangeri gubaonywe bamurabo bakwibiranya bao boe okebogori korwa kochi kotini. Orochekera ate na kotini ngabona no mokao teneni ya kotini ngakorana na ba murabesi pikipiki. Rotake komwabe. Ekire yento kwari kogamba ansa igoge korera na batureti bao. Igoro chuire bina kotini na nchengire ngorabwe. Kebogori kotini. Aya ikirabu. Bono rende nga kitoko goko. Aya ikirabu. Ekineki no kobogori omugambi gochi kotini kyo mokungu bwa monto no musacha. No wa ikirabu. Ngonyori runa mumurabe pikipiki. Ekine kyo kobogori gochi kotini. No wa ikirabu. Ekine totagete kuimoka origia michi 10 origie vigilant no ichirega oakaba muri biranya oba kuna chimbongiga abantu abantu bachake kobo abasike chinyoma abantu asenja abana baitongo bakarisi koko na kwerige Kerubombe yo gukwana. Eki ana asinyiru taribo. Tosinyiri. Na torochi. Ngare ngatwachira asoro. Okay. Ngare ngetwachira asoro mugambi. Tigatorore. Koe kana mugambi na bwete nayo koegwa tigatorore. Kabuna twacha kaiga. Kamari. Kaka chinchi chigaso. Nde 76 ale 20. Ngaka nande. Ngamuri. Monta kama kugwera riro gogetegario muntu tinde takagwera chinche chirande gemwe gasarika. Ngatiara we arana kumuri nande tokairore. Nkamuri ngemwe yuma. Nkamuri clean. Wana yare ngega. Mandisi ari kire rande twagirie gore bwabo. Ono bwana for 10 years. Igo bono gachesa no monte puru. Ngagwine gore mubwa for 10 years. Agakobole megore puru. Kostu chese game. Nanda buno tinini gano bongo kwa bonse pio kala mna genti serious. Osenge tukia kero muntu tata masa. Baka kwa chiro kwa gachi. Ngose tu agrie kero muntu abanyete. Kero muntu abanyete keri kere kwata masaidi. Njabonega oneko bor mubono bwae obwana 10 years kurbone miaka ikobi. Ngako inse to kora kwa gaja. Within 6 months na begire nyumba ga tu bedroom. Ngakigwete. Kama liogora kiniombekerete. Nkike. Gente kingome kere sense sore. Ya Trubena na tiga kosalia kilo takire kon kire jire. Tindo chigo gente okwana kome kere sense. Ngakyo monta ko bole mobole pool 500 string 500 rapo monta ko bole mpaka buno obole mobole for 10 years. Tote bo monto ko ero bole mo yes for 10 years. O aga cho robero asiki. Bero asiki. Amangana ara chenchire nda acha ke ko ero bole mobole ngakyo ko. Ogo ko bogori nyombe yu. Ta ko ero 10 years yo yako gukora ma ko. Lakini 10 years kitara era ntwe bangi tinge na tu amanyo ko fix amangana. 10 years umunsi ori twana ndanda ase kwa mwatira na wange tina ande mo chese go sangina mo gra nda another 10 years kigire 20 andara menda no 10 years igeda mi akere ngado ta kirense tarbo yan okay no yani within 30 ndure na nimba mna nda go sangina tina nyo tinjira ende ko ba take tinge to koma na sana nda timbere ga nkase ngonya ko chanda chandu mugungoli kinyoro kendo cho senga ki wana kai kuma ta to vera to kirete Watu morembe muntu kufigo buguma bwao nyene pulungo specialize nyene mangana ye kolema ngira panike wana troje pulina na talinga nere talinga ke toko somera ne talent lakini ndio yanki sina yanki riga taribo no ate kwa kire Amaite ni mai to ko ngamarembe kinyore ka onye tinda enda kwa bite biao tali binte bia na to ko biro kai ko ke bia bia kwanza na rami tukibyo kwa na mangana utalions mate bange de pedro bia tire so ko ko kolio ako chao okay de to taga no champu ko bono iko ri ri ko bana ko la ko